Ыран Раҫҫейре ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен кунне уявлаҫҫӗ. 1922 ҫулта ҫирӗплетнӗ ӑна. Малтан Хӗрлӗ Ҫар, унтан Совет ҫарӗпе тинӗс флочӗн кунӗ пек палӑрнӑ. Паян Шупашкарта оперӑпа балет театрӗнче ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене, вӑй тытӑмӗнче ӗҫлекенсене тата ҫак тытӑм ветеранӗсене саламларӗҫ. Уява республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Тӑван ҫӗршыва сыхласси чыслӑ та яваплӑ ӗҫ пулнине, ҫӗршыва хӳтӗлессине хӑйсен профессийӗ туса хунӑ ҫынсем обществӑра яланах пысӑк хисепре пулнине палӑртрӗ вӑл. Паян патшалӑх Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсемпе инваличӗсене, вӗсен тӑлӑха юлнӑ мӑшӑрӗсене пулӑшу пама тӑрӑшать, ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерессине тӗпе хурать. Пӗлтӗр республикӑри 860 вӑрҫӑ ветеранне пурӑнмалли ҫурт-йӗр туянма социаллӑ тӳлев панӑ. Кӑҫал черетре тӑраканнисене пурне те ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме палӑртса хунӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫамрӑксем пирки те палӑртса хӑварчӗ. Хальхи ӑру та асатте-кукаҫисен ятне яманнине каларӗ. Чӑваш Енре хӑюллӑ ачасем кадет шкулӗсенче пӗлӳ илеҫҫӗ, Суворов училищисене, ҫар академийӗсене вӗренме каяҫҫӗ. Тивӗҫҫипе Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе пире ырӑ пурнӑҫ парнелеҫҫӗ терӗ хӑйӗн саламӗнче. Хальхи вӑхӑтра ҫамрӑк ачасем пурте армие каясшӑн. Мӗншӗн тесен, потому что ӗҫе вырнаҫаймасть. Халь госслужбӑна уже вырнаҫаймаҫҫӗ и пӗр ҫул кӑна служить тӑваҫҫӗ. Вот пирӗн как военный комиссарсемшӗн питӗ лайӑх, конечно. Значит, кадетские школӑсем пур. Эпир калаҫатпӑр вӗсемпе. Ну и армирен уже килеҫҫӗ леш военный формӑпа. Вӑл питӗ лайӑх ачасемшӗн. Военный форма арҫын ачасемшӗн те и хӗрсемшӗн те питӗ илемлӗ курӑнать.